Hey guys, welcome back to my channel. I hope we're all doing very well. Salut tout le monde, j'espère que tout le monde ça va très bien. Welcome back to my channel, guys. If you're new, you're definitely welcome. Don't forget to subscribe, like, comment, and share for more of my videos. Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que tout le monde ça va très bien. Si vous êtes nouveau par ici, vous êtes très bienvenue. N'oubliez pas de vous abonner, de commenter, liker et surtout de partager nos vidéos. So today I'm back with a new video and it's a cooking video. As you can see, I'm showing you fish, I'm showing you prawns, I'm showing you noodles, I'm showing you seasoning, and I'm showing you vegetables. So I'm doing a stir fry vegetable with noodles and fish. Comme vous voyez les amis, aujourd'hui je vous fais encore une vidéo cuisine. Là je vous montre un peu les légumes. On va faire un stir fry. Je sais pas, les légumes grillés avec des pâtes chinoises et du poisson et des crevettes. Et ça, c'est tous les assaisonnements que je vais utiliser et tout dans ma nourriture. Donc voilà, je vous laisse avec la suite de la vidéo. Regardez, apprenez et faites ça chez vous. So I'm gonna leave you with the rest of the video, guys, to learn, to watch, and make sure you do the same at home. So here I'm just starting by showing you guys my fish. I bought this fish in the supermarket. Obviously you can use any type of fish you want. I was just too lazy to go to the African shop and get a proper fish. So I decided to do a supermarket fish. Donc voilà, là je vous montre le poisson que je vais assaisonner. J'ai acheté mon poisson au supermarché. Voilà, normal quoi. J'avais trop la flemme d'aller chez les Africains pour prendre le poisson qu'on mange d'habitude. Donc, j'ai décidé de faire ce poisson et assaisonner ce poisson. Donc là, je vais commencer d'abord avec mon jumbo poisson que je vous ai déjà montré. So I'm first starting with my jumbo with the crayfish flavor. I've already showed you this in my previous videos as well. So have a look. Yes, I just spray a little bit. Donc là, j'ai juste mis un tout petit peu, histoire que, voilà, que le poisson ait un peu de goût, quoi. So I'm just spraying a little bit so the fish can have a little bit of a taste. So as you can see, guys, I'm literally seasoning it. Just making sure the salt goes inside properly. So I'm turning it so that the other side as well gets the flavor. Donc là, comme vous voyez, je suis juste en train d'assaisonner mon poisson. Je le tourne comme ça, les deux côtés ont la faveur. Quand je veux griller et tout, que je sente vraiment le goût, quoi, de l'assaisonnement dans le poisson. Donc là, je mets maintenant mon poivre blanc. So here I'm about to pour my white pepper. So I'm just putting like a little bit as well. It depends on how spicy you like it. If you like it really hot, obviously you can add more pepper. Si vous aimez votre poisson vraiment piquant, ben vous pouvez rajouter un peu plus de poivre. Mais moi, j'avais pas trop envie. And then I added ginger. Donc ce que vous voyez là, c'est du gingembre. J'aime bien mettre le gingembre dans mon poisson. Donc voilà. C'est en fait la même façon que j'ai assaisonné le poisson dans ma vidéo précédente que j'ai fait cuisine du poisson. C'est les mêmes trucs. Là, je mets un peu du poivre. So here sorry. Là, je mets un peu de l'ail. So I'm just putting garlic as well. And this is paprika. Smoked paprika. Donc là, j'ai rajouté aussi du paprika, du smoke paprika fumé. Et j'ai mis un peu d'oignon aussi, d'oignon en poudre. So this one is onion in powder because I didn't ground any onion. So I just decided to put that onion on.
Yeah, so all the seasoning, like I said in French, I've already showed you in my previous video of how I made grilled fish. So it's the same seasoning that I'm using every time, guys. So you can go back on my previous video as well and have a look. So yeah, so I'm just turning it, making sure everything goes in properly. Donc là, je suis juste en train de tourner pour faire voir que pour faire que le poisson et l'assaisonnement se marinent. Donc là, je marine vraiment mon poisson. I'm just marinating my fish properly because I like my food well seasoned. So now I'm done with that. I'm just gonna let it rest for a little bit, just so that the seasoning can go in a bit. Donc là, c'est prêt. Je vais juste laisser reposer juste un tout petit peu, histoire que l'assaisonnement rentre dans le poisson. Comme seulement les poissons africains, just like you're doing an African fish. Yeah, let it rest a little bit. The fish is resting and seasoning. Let's go and season the shrimps or prawns, however you want to call it. Donc, pendant que le poisson se repose et que l'assaisonnement rentre, là, on va assaisonner les crevettes. Donc là, j'ai commencé par mettre mon oignon en poudre. So I started with my onions, my onion powder, and I'm putting garlic. Et j'ai rajouté de l'ail. J'ai rajouté aussi du gingembre. So I've also added ginger and my white pepper. Donc j'ai rajouté du gingembre et mon poivre blond et aussi du paprika. And also I've added my paprika into it as well. And not forgetting my jumbo crayfish. J'ai aussi rajouté mon jumbo au poisson, aux crevettes. Voilà, juste un tout petit peu, histoire que juste que vous voyez quoi. So just a little bit, just so that, you know, it's all about the taste. It's all about how you want your shrimps, prawns to taste like. Donc voilà, là on est ready pour commencer à préparer. Là j'ai mis ma poêle au feu. So we're ready to start cooking. So I've just put like my pan on the cooker and I'm adding some oil. Voilà, donc là j'essaie de rajouter un peu d'huile. Bon, ça c'était pas un peu, hein, les amis. Chez vous, ne faites pas comme moi. Rajoutez juste un peu d'huile. This was not a small oil, guys. At home, just put small oil. I don't know what I was thinking here. But yeah, you don't need all this oil that I've used. Just use a little bit, it will be fine. Let the oil heat to a minimum. Donc, laissez l'huile chauffer au minimum. Et après, bah, rajoutez votre poisson. Hein, commencez à griller votre poisson. So start grilling your fish, you know, adding it by one. I really wanted it to like be as straight as it is now, but unfortunately, that wasn't what happened. Donc, commencez à griller votre poisson. Moi, je voulais que mon poisson, il reste vraiment tout droit, comme comment je le mettais, mais c'était pas le cas. N'ayez pas peur du feu. Une femme n'a pas peur de l'huile. Don't be scared of oil. As you can see, I'm putting my hand in the oil and everything in the pan. So guys, a woman is never scared of oil. As my mom used to say. Donc voilà, là je suis en train de faire griller. Ma mère, elle disait tout le temps qu'une femme n'a pas peur du feu. Donc quand vous vous préparez là, n'ayez pas peur du feu. Je vous dis, n'ayez pas peur du feu. So let it fry for a while. As you can see, the way is just going. Yeah, donc faisez frire pendant un bon moment et tout. Juste comment vous aimez votre poisson. I like my fish well cooked. Moi, j'aime mon poisson bien cuit. Donc là, je le laisse frire. Comme vous voyez là, ça commence à changer. Je commence à voir un peu de différence, comment le poisson est en train de changer. C'est ma première fois de faire ce genre de poisson. This is my first time to do this kind of fish. As you can see, I wanted it to be straight,
but the fish was just going everywhere. It's fine, it's fine. It still tastes nice. Donc moi, je voulais que mon poisson, il soit vraiment tout droit. Mais bon, le poisson, il partait partout. Mais je te dis partout. Mais bon, c'est pas grave. Il était quand même bon, mon poisson. Comme c'est la première fois que je fasse ce genre de poisson. It's my first time doing this kind of fish. So obviously you learn from everywhere. And I wanted you guys to learn with me. Yeah, so as you can see, I'm just turning the fish. Donc là, je suis en train de tourner. Comme ça, l'autre part aussi va cuire. Donc voilà, moi mon poisson, je l'aime bien frit comme ça. So me, my fish, I like it well fried, as you can see. So yeah, for me, my fish is done. Well, nearly done. Yeah. So Donc voilà, avec la même huile, là je vais mettre mes crevettes. So with the same oil, I'm just putting my shrimps inside and just frying it with that same oil, guys. Donc avec la même huile. J'ai pas envie de rajouter de l'huile comme j'ai fait au début. So I didn't want to add more oil again the way I did at the beginning. See, just that same oil, as you can see, the juice is coming out. I just want to fry the shrimps a bit. Donc là, je fais frire mes crevettes juste un tout petit peu. So here I've started by adding my vegetables, my stir fry vegetables. Donc là, j'ai rajouté mes légumes pour faire vraiment frire maintenant mes légumes, pour faire le stir fry. Donc là, j'ai rajouté mes légumes. You can have any kind of vegetables that you want, but obviously I wanted the stir fry vegetables that's already mixed. I don't have time to be mixing every vegetables, you know, when you just want to do a quick thing. Yeah. So là, j'ai commencé à mélanger mes légumes. Bon, vous pouvez avoir toutes sortes de légumes que vous voulez. Moi, j'ai préféré acheter ceux qui sont déjà mélangés. Mais si vous avez le temps de couper vos légumes, de les laver et tout, ça fait toujours du bien. C'est bien de manger quelque chose bien fait, bien propre. Mais moi, j'ai pas de patience. Donc voilà, là j'ai rajouté encore un peu d'huile. Je sais pas pourquoi j'ai rajouté beaucoup d'huile dans cette nourriture. Bon, j'ai rajouté un peu d'huile, ça fait du bien. So I've added a bit of oil. I don't know why I'm adding so much oil in my food, but oh well, it tasted nice. Now I'm doing my noodles. As you can see, I'm soaking my noodles in hot water. Donc là, je suis en train de mettre mes noodles, donc mes pâtes, dans l'eau chaude. Comme ça devient un peu mou pendant que mes légumes sont en train de frire. Les amis, ne mettez pas de l'eau. Don't put water, guys. Do not put water. It's called stir fry. So you just meant to be stirring. If your heat is a bit too high, obviously reduce it. Donc, ça s'appelle stir fry du genre, il faut juste tout le temps tourner. Donc, si votre feu est un peu trop chaud, bah, diminuez le feu. Sinon, tout ce que vous devez faire, c'est tourner, tourner, tourner. Et surtout, quand vous préparez ceci, faut faire du genre que ta poêle soit vraiment une poêle qui ne cale pas,
qui ne brûle pas en bas. So when you're cooking this stir fry, make sure that your pan is not a pan that grills under. So make sure that the pan does not have anything under. Right? A good pan basically. Donc là, je suis en train de tourner. So basically what I'm doing here is just turning and letting my vegetable cook as well. So now that I feel like my vegetable actually cooked, I'm starting to add in my noodles inside. Donc là, j'ai vu que mes légumes ont commencé à un peu cuire. Donc j'ai profité pour mettre mes noodles, donc mes pâtes. Là, je suis en train de mettre mes pâtes. Bon, moi, j'ai utilisé ces pâtes-ci, des pâtes chinoises. Bon, après, vous aussi, vous pouvez utiliser les pâtes chinoises ou n'importe quelle pâte que vous voulez. Mais moi, aujourd'hui, je voulais utiliser ça. So, I've chosen to use noodles, but guys, you can use any kind of pasta that you want, spaghetti, whatever. It's your choice. Donc là, tout ce que je suis en train de faire, c'est de mettre la sauce de mes noodles. Ça vient dans le paquet de mes noodles. So all I'm doing is putting the noodle sauce on it as well, just for extra flavor that comes inside the packet of the noodles. So all you have to do here is to mix. Tout ce que vous devez faire maintenant, c'est de mélanger. Continuez à mélanger. Après, si vous voulez rajouter un peu d'eau, mais en tout cas rajouter un peu d'eau en mesure. Faut pas mettre trop d'eau, pardon. At this point, obviously, there's no water. If you want to add a little bit of water, yeah, you can add just a tiny bit of water, but by looking at it, by measuring with your eyes, guys, do not add too much water. It is called stir fried vegetable, so make sure it's just small water. Here we are, guys. We've come to the end of our cooking video today. That's basically the look of my stir fry with vegetable. Obviously you can eat it like that as well, you don't have to add the fish, but because I wanted to add the fish at the side, so I decided to add some. Donc voilà les amis, on est arrivé à la fin de notre vidéo. J'espère que vous avez aimé. Voilà mon stir fry avec des légumes. Vous n'êtes pas obligé de rajouter le poisson si vous voulez, mais moi j'avais envie de rajouter du poisson à côté, c'est pour ça que j'avais frit du poisson aussi. Mais ça se mange aussi comme ça, c'est surtout très bon. Voilà, donc là c'est la fin. So this is the end, guys. I hope you like it. I liked it, and I liked it. Okay guys, if you do like it, don't forget to give me a thumbs up. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de me laisser des likes, des commentaires et surtout de vous abonner. And don't forget to subscribe to my channel, guys. Bye, and I'll see you all in my next video.